toda la línea de escape del Mercedes, porque quiero escuchar que este Mercedes es el diésel, no es el turbo diésel, sino otro gallo cantaría. Sé que si fuera el turbo diésel el sonido cambiaría drásticamente, pero no, yo tengo el diésel. Me intriga saber cómo sonaría a escape libre. Solo dejaríamos el primer tramo. Y estaba buscando por internet y no encontré ningún vídeo. Sí encuentro de turbo diésel, pero no de diésel. Así que como no encuentro ninguno, lo voy a grabar yo. Con la línea de escape completa, y ahora lo que voy a hacer es quitar. Podría quitar este silencioso, pero como ahí hay otro, lo que voy a hacer es quitar. A ver. Voy a quitar ahí delante. Lo que voy a hacer es quitarle esa abrazadera de ahí y soltar todo eso, todo el escape. ¿Cómo está todo el escape? Está todo podrido. Por ahí también. Desastre. Bueno, ahí está fuera ya. 2 carracas del 13. Era lo que sujetaba en la abrazadera. Ahora vamos a ver qué tal suena, a ver si cambia algo. Algo cambia, ¿no? En ningún momento me había imaginado ese sonido. Qué puta locura. Oh, qué locura, no me había esperado yo eso. Creía que no iba a cambiar casi nada. Bueno, me encanta. También me ha servido para descubrir que la línea escape está podrida. Hay que repasarle mucho con soldadura. Si pudiera comprar uno nuevo, mejor, pero no se va a dar el caso. A no ser que sea lo que toca porque no pueda reparar ese. Y algo que me disgusta mucho, que me meto debajo suya, es descubrir lo podrido, porque ya no es óxido, hay trozos que son podridos ya. Así que ahí tendré que aprender y buscarme cómo repararlo. Pero eso me duele mucho, que esté así de mal por debajo, porque eso puede hacer que acabe en un desguace si no se le invierte el dinero o el conocimiento necesario.
Ahora sí es un tractor en toda regla.